Nanglitum social media atum aphan nelitum ladak Nihang Karbi Anglong angkang Waisong Serhong Thom pu amei pensi nangchophai-iklo. Lasi nanglitum pini ladak nelitum athengno kevang apot nangtum aphan choro parlo. Lapen ke non ladak pini nelitum press meet dorapet. Non lapu neli ar-e kedo abangke lake kenelo Longsing Bey, lake Vophong Asar Jomnapar area. Lapen lapu neli arvi kedo abangke lake non lake damtang nelitum Hima Asar kachingvai. Lasi non abangke Hima Asar barim lo, Sikari Tisso. Lapen ke ho lapu apar abangke la Nihang Karbi Anglong angkang Waisong Serhong Thom amei along ameiphu lo, Rupsing Hanse. Lapen ke ho lapu abangke Solomon Teron, alangli Manja pen nangchechongdun social worker lo, alangli ta. Lasi la non neli aphi kedo-an abangke Sorkari Gaonbura lapen ke Rong Asar atum saide lo. Lasi nelitum Karbi Anglong arat atum aphan kepachethakji alamthe abangke lapu helo. Duhui isi nelitum ajir aningkan do-o pen nelitum Waisong Serhong Thom amei nelitum nangsenglo, nangcharibom vangbomlo. Lapen ke angbong malom kenangsot pu Nihang Karbi Anglong angkang aphan Hima Asar nangji pu labangso ajoine amat nelitum chingvai chingsai pen amat tongsokot pen nelitum ahokpet aterang asor aphan longle, halabangso longle ako amatsi Sikari Tisso akehai aphansi nelitum kene kedamtang niphai tarik 7, Vosik achiklo, 2024 aningkan si nelitum Hima Asar peklo. Laso pekdet pen ke kethom, kethom. Oh, 2023. Labangso nelitum la penang an maikhi lo, alangli Sikari Tisso ta keklem kedam chepaduklo. Sita angbong malom Karbi Anglong angkang lapen ke recho amat ta nelitum aphan budi sere nangthanlo, je ahokpet abangke Hima Asar abangke Terang Rongchaicho pen akaprek atum abangke adeng ke adeng kali. Sita non chebatdetlo apot mo chingvai ponbom si kemeji pusi recho ta budi sere nangpidunlo. Lapen ke kedamtang la Matijong achiklo tarik 8 nelitum la Waisong Karcho laso program kebi laso aphrang phrang. Lasi la Pinpo Habe lapen Longri 12 Sar Pinpo amei pen sitame la social media pen nangpangdakdunlo je Hima Asar abangke akaprek aphan abangke pilongle, komaini Eyang asor aphan tangho, komaini Atimung asor aphan tangho, Ingti asangho atum, Ingti asor aphan tangho pu abangke kipi aron ave, lake Terang Rongchaicho vek nangji pusi alang atum tame budi sere nangpidunlo. Lasi laso angbong pen nelitum ta mathalo, nelitum Waisong Serhong Thom amei la Nihang Karbi Anglong angkang an nelitum ta akesarsar atum pen kethe kere kadokave tomo tomi kethek atum pen nelitum ta chetarliplo, nelitum ta chethan chimumlo. Amatsi nelitum ta ahoklo, lake bang nangkipudun nangphalengdun ta ahokpet alamlo apot. Lasi itum ta Karbi customary law arkan nangne, Karbi customary law ke la-an sose pachan nangji, lapen la-an sose pangtang nangji pu ajoine si nelitum la Sikari Tisso aphan ta Hima Asar batdet sita alangliphan ta nelitum Waisong Serhong Thom pen choningrilo, chethan chimumlo. Lasi alangli ta certified mate alangli sitame aning aklong pensi jongsi adeng kali pulo tangte chok, lasi akaprek atum aphan le ingvai anang pu nelitum chedon sar pensi non la kedamtang tarik 7 la Arkoi achiklo, non la kenelo tarik ningkan 2025, non la kedamtang la January achiklo lo. Lasi nelitum chingvai chingsailo. Lasi Terang Rongchaicho amei pu latum kacheseng do, la Nihang ahavar. Lasi laso Terang Rongchaicho chingrum amei atum pen chingki chethansi, hala alangtum pensi kechingvailo, pen ako nelitum pen ta chedondunlo, lasi Sar Robising Terang aphansi puthot Hima Asar apun achak ingvailo, lasi alangliphansi arpu pithulo. Lasi non abang la Hima Asar barim do, nelitum along do, lasi alangli ahin pen le arjuthu nang. Laisong Serhong Thom Amei pen nangkethapon neli ahoklo. Dak Nihang alongri aphan penang ajir keding pen nelitum hako phisar phusar pen angthun ave. Nelitum nonputa Waisong aron atang, Waisong kethik kang anim rokomsi nelitum chari chalombom, manpeng ta chobom. Nelitum Lumbajong alongri ke Karbi Anglong adangpi amanpeng kecho aron ke nelitum cho-un-e. Athe nelitum ke dak hako penta Waisong nangthan kang ke Chinthong Ronghang pini lahai aman ave. Nelitum aphan ke la heri Rong Asar, Uphong Asar, Hima Asar laso aman apengsi nelitum chobom. Amatsi nelitum penang an ajir keding pen chingvai chingsaisi nelitum laphu Waisong aphurkimo penang an nelitum tarliplo. Lasi tarlip pensi nelitum dak Lumbajong alongri asar atum an chedon sarsi nelitum chu kedamtang 2018 aningkansi nelitum akumlin ta, phu Waisong akumlin ta nelitum chirup cherek pensi kumlin ta iponlo, lapen nelitum halaso arni pensi committee ta sengponlo, Waisong Nihang Waisong Serhong Thom pu sengponlo. Laso pen sengdet pensi nelitum chingvaibomlo, Nihang alongri an penang an jutang jubat ke mane abarim aron atang nelitum kapachingthakji aphan bor-ilo, lapen penang arat atum nangchedondunlo, akesar akekri atum anta ekdom nangchedondun sarlo, lasi nelitum aphan laso aron atang abangke klem pame kanai pusi nelitum aphan nang budi sore nangpidun amatsi nelitum ahoklo, laso committee abang penang ajak ding nangsolai vangbomlo, amatsi kedamtang tarik 28 May achiklo helo nelitum Waisong Serhong Thom 2023 aningkansi nelitum chingvai chenglo. Amatsi nelitum chingvai chingsai pen Hima Asar alam vanglo, lasi Hima Asar dovek nangji dak ke pu alamsi nelitum penang ajak keding penta nelitum Hima Asar pu arjubomlo seta Nihang alongri madu ta Hima Asar alam nangklangkle, nelitum press media anta pilo, Hima Asar konatsi doma pu seta Hima Asar alam abang nelitum aphan nangpachingthakdun abang ave. Amatsi ahoklo, nelitum nangso arni amei along amatsi neliphan nang rat ake-ong amei alongsi neliphan pulo nang aron atang ta ri tarliplo apot, asabo isi hini Waisong aphurkimo kachini abang le, aron atang kachini abang le, Hima Asar ta arpu ta nanglile, bortoman rat kapachini aphan heri nanglile deng nangpo pu amatsi laso arni neli dengde pulo, dengdedetlo, thu aphi sitame ako puthot June achiklo tarik 7 arni ako lason dak thak amei pi padolo, amatsi neliphan rat atum nangjongthiplo, alomso ave sitame rat aphan pachingthak nangpo pu amatsi laso arni amatsi neliphan rat ake-ongsi neliphan nang-archudetlo, amatsi neli ta laso arni chesikardetlo. To thik ase, ke ahoklo aphurkimo along pen amatsi ta non hok, non jong ilitum a-secretary Waisong Serhong Thom ahin pen sitame thanponlo, lahai ke Terang Rong Chaicho vek nangji pu ke hala phurkimo along amatsi long-etlo, phurkimo along amatsi tokdaklo, Waisong ke Terang Rong Chaicho pu lake jokta chinidaklo. Amatsi nelitum halaso arni pen sitame neli ta rat angno chesikarlo. Ahoklo neli ke Terang Rong Chaicho amansi neli ke alomso kedengdun apot, neli ke ajir keding ke neli ke solaile. Terang Rong Chaicho atum matho nangpachini nang, nangpachiri nang pusi nelitum halaso arni chingvailo, neli alomso aphan to nangdengdunpo pusi neli halaso ahut rat angno chesikarlo, neli alomso aphansi dengdunlo. Lasi non ningkan isi party kaphi sitame penang an neli solai pen rat ang pachingthak pen ako rat atum ta vangbom vangbomlo, aphi abangke non ningkan isi party kaphi abangke Terang Rong Chaicho chingrum amei pu alanglitum ta senglo, laso chingrum amei atum pen nelitum agom alongsi ako chingvai chingsai padolo, John Lee pini lason ta dobomlo, lasi nanglitum aman nangtum apeng apot laso abostu abangke Waisong kiri kang amo ajo laso aser aro abangke nanglitum chesolai nangpo, nanglitum chedeng nangpo pu halatum pen jointly kachingvai ahut tame neli sikar bomlo, than bomlo, ma alanglitum ta chichaklo, ahoklo ke nelitum anim rukomlo, ba nelitum aser aruplo pu nelitum chirimpo pusi alanglitum ta daito chi-enlo. Lasi lason thakthak alanglitum penang an neliphan ta aning kangsam pen, Terang Rong Checho atum ta neliphan penang an aning kachingsam pen mo jo ba an ko-an ne palanglut palangchardet, ningkan ko-an asuri suri aningkan pen ne palanglutdet bostu nangli nangri pi apot pusi alanglitum ta aning arong aje pen neli hem vangsi nang-archulo janlo. Lasi neli laso kachingvai chingsai anta alanglitum aphan ta thandaklo. Lasi alanglitum ta non abangke aning hanglo, aning hanglo alanglitum Terang Rong Checho asong pen anta alanglitum ta laso aman chedengpo pu nelitum kadokave khobor birta alongsi neli chu kedamtang tarik 11 arni, heri January achiklo, 2025 lo, 2025 arni abangsi neli January achiklo si neli Vaisong Serong Thom atum si nangkangvai. Pen Vaisong Serong Thom atum si neliphan ke man peng nangpi apot, lasi laso aman apeng ke neli Vaisong Serong Thom atum aphan pangrumsi laso amei alongsi President, meiphu pen kongchunbang angno si neli ako arpu che-o kangsi alanglitum aphan chepikanglo. Lasi alanglitum ako puthot ako rithulo, halatum pen chingvai chingsaisi laso aman apeng ke Terang asor aphan hodai vek nangpo pu laso alam alangtum ta chingvai chingsaisi, kedamtang tarik 17, January achiklo tarik 17 arni si dak chingvai thulo. Lasi Terang Rong Checho atum ta penang an ake-ongsi dak vangsi Serong Thom atum pen jointly meeting dosi halaso arni si alangliphan la Robinson Terang. Robinson Terang ke Terang Rong Checho Chingrum Amei ameiphu amalo. Lasi alangliphan si alanglitum anta chedonsarlo, lale paklem nang pu halaso arni chedonsarlo. Lasi chedonsar pensi neli ahin pensi tame ning angsamjin pen alanglitum aphan chedondun pen laso arpu neli ahin pen alangliphan ta kepi pamelo. Lasi pidet pen atumi aron atang do, man peng lake recho kethe aman apeng pinak apot, lasi aron atang pen ilitum dam nangji pusi atumi Vaisong Serong Thom a group damsi alangli hemsi, banta bohot hormei horthai pen hadak hodai damsi chihut chipusi pini pen anpar ke Nihang alongri ke Robinson Terang helo hima asarlo. Pini pen anpar ke alangli helo dak Nihang alongri ke chari chalom ponpo pu alangliphan daito pidam pamesi alanglitum chojun kadokave ning arong ning aje pen dak chingvai chingsaisi alanglitum arpu hodai dekang pamelo. Non abangke Nihang alongri ke kevangjilang arni an abangke dorkar an do-an sita nelitum chingkrung chingsai amei do-an sita nelitum hima asar ke Robinson Terang aphansi nelitum chiripo, lahelo min. Ti lapen labangso channel kelang atum Karbi Anglong arat aphan kardom pilo, kardom. Ahoklo non nelitum, non aphrang jong nelitum a-committee akongchunbang Ronghang Sangho lapen abarim Hema Sar Tisso Song kethana kejai alam lake ahoklo. Athe lapu itum Nihang havar ke ako penta Vaisong aphurkimo mate Vaisong kethekang aron ateng aman apeng si nangchobom. Sitame Vaisong asomar damjui pen ke ilitum abangke aman kepibom sita abangphu avedet. Amatsi ajir dingklui aningkan ningkan ningkan pharo lo alam abangke sitame aman abangke virve tame abangphu avedet. Tarong ta abangphu avelo anpak aman ra kevirthupo pu amatsi nelitum kedamtang 2018 aningkan nelitum la Vaisong Serong Thom amei sengdet pen amatsi puthot 2023 aningkan ke itum Hema Sar rat nai amatsi batdetlo labang ke ahoklo. Lasi non alangliphan nelitum kepek ahut ta lake permanent kali, thirthip. Lasi thirthip pu abangke itum sota cheparai ponpe labang limata lason di pu kali. Mane alom o akur. Laso aman apeng kangton. Vaisong aman apeng aporom puthi kangton, kangton aphan chot. Lasi osa itum chini. Je laso arpu ke, laso recho arpu ke lake Vaisong Terang Rong Chaicho, lasi non ta Terang Rong Chaicho si rimvek nangji pu alam itum chini. Muthe hosut long athai ave ketong sirmong pu alam pin nanglo. Lasi puthot mo ingvai ponbom nang amatsi alangli Tisso asong pen pibor-idetlo laso ahut, lasi non an abangke itum kadokave chingvai chingsai pen, laso aphurkimo chechini pen, akitap tok pen, chimum chethan chimum pen amatsi non abangke itum chekroilo. Terang Rongchaicho, apun achak kechok, alangli Robising Terang, Dokmoka asor. Dokmoka asor, atum itum man peng, kadokave, Vophong asar pen chenglok, secretary neli abang mate asok, hem kam dokok me dun apor ave tame, man peng pen chenglok, chihut put, kadokave pin an, klem damtang-etlo si pini abang nelitum, Waisong Sarong Thom pen, kadokave Karbi Anglong arat aphan pachitak, alamthe ke lahelo.